بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والحرص أن يفطر معه غيره, шеца кхечуьнга марха дастийтар, оцу тӀехь сутара хилар. ХӀунда аьлча цхьаъ вузавар, тӀаккха иза вуно чӀогӀа йоккха ял йолуш болх бу иза. Делан Элчано аьлла аьлла, хьадис даӀиф далахь хьахор ду вай: «من فطر صائما كان له مثل أجره غير أن لا ينقص من أجر الصائم شيئا», аьлла, Делан Элчано аьлла аьлла дийцина хьадис ду. Ша марха кхобуш хила волуш волу стага, цуьнга марха дастийтинарг, оцу марха кхаьбна хила волчун хуьлучул ял хир ю цуьнан аьлла. Цундела мелла а вовшех марханаш достуьйтуш, шайн рицкъанах кхетуьйтуш, лула-кула хьал муха ду хьовсуш, тӀехь само ян еза вайна.